Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai êpul lĕ găp khăp iêng găp dôk ƀing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni êpul ah, jih jang klei dôk hdĭp hruê anei ênguôt snăk ơ dơ̆ng snăn. Snăn kơ klei ênguôt hnĭng, kơ klei Yuăn klin tŭ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, leh kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl drei amâo mâo mdei ôh. Msĕ snăn. Tui si ih thâo, hlăm krĭng ih, hlăm ƀuôn sang ih si ih ƀuh hruê anei. Msĕ snăn. Snăn kâo čang hưn dah ƀiă mơh, ƀiă dah ƀuôn sang anei anăn msĕ si anăn, krĭng kơ Phú Yên. Ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Ƀiă dah mrâo anei ñu amâo tuôm nao ôh. Ƀiă dah anăn drei ƀuh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei anăn mâo klei truh msĕ si, drei dôk kơ tui lŏ, drei lŏ wĭt lač lŏ kơ klei, plei Hrĕ Dơ̆ng, xã Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hlăm brô lơ 20, mlan 7, thŭn 2024 tih anăn. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam nao tlĕ mă msĕ si Y Duy, dua ñu kpă čul. Hlăm brô 1 mông krah aguah, Yuăn anei 1 giờ sáng, 1 giờ 30 sáng. Klei anăn msĕ si kâo ƀuh anăn ñu mă anăn yang hruê kah ñu mă. Đŏk lĕ, đŏk anăn dih, ƀiă dah ñu mă mlam jing tlĕ yơh. Snăn mơh hlăm anăn mâo kjuh čô. Msĕ si drei ƀuh anăn ñu tha leh. Rơmah Blor, ñu tha leh mơh. Leh anăn, msĕ si, anăn Y Rơmah Kuet, ñu tha leh mơh. Leh anăn, Wơh, ñu tha leh mơh. Kpă Khơr, ñu tha leh mơh. Kpă čul ñu tha leh mơh. Leh anăn, msĕ si, kpă Wơh ñu tha leh mơh. Leh Y Duy ñu ka tha ôh. Y Duy ñu ka tha leh anăn Siu, leh anăn Siu sa čô leh anăn. Ñu ka tha ôh. Snăn anei hĭn tiếp tục ñu lŏ mă leh mơh. Msĕ si drei ƀuh ñu đăng tải hlăm Facebook, mơ̆ng anăn trang anei dih. Msĕ si drei ƀuh anăn kơ Y Pŏ Mlô. Y Pŏ Mlô. Dôk ti ƀuôn Wik, xã Ea Hồ. Krông Năng. Krông Năng, Dak Lak. Snăn mơh ñu ră tlê anăn msĕ si truh dua drei dua. Yơh leh, yơh leh. Snăn ayŏng amai adei, mơi ƀu mâo hngah ôh, săm tam năng ôh. Ƀiă dah lu pô kết bạn, hăng mơi, hăng pô či mă. Yơh leh, yơh leh. Ƀiă dah drei ngă Facebook, drei ngă kơ klei hưn dah knŭk kna tŭ juă ngă sat mơi pô. Snăn lu pô kết bạn mơi ƀu thâo krao ôh. Snăn truh hrơi ñu truh anei mơi kĭn thâo mơh ƀiă dah knŭk kna đang đĭ mơi ƀuh. Snăn anei hlăm đài, ai čâo ñu êmuh mơh, ih thâo mơ̆ mnuih anei hĕ. Kâo lĕ ƀu thâo ôh. Jing ƀu hngah, jing ƀu thâo ôh, jing mơh. Jing lu pô kết bạn hăng drei sĭt thâo, ñu mơh. Snăn đa đa anăn mâo mơh phung knŭk kna mgưt ñu kết bạn hăng drei ñu čang, ñu pia anăn khai thác drei. Hơduah klei soh drei. Snăn mơh jing drei ƀu thâo lu mnuih kết bạn. Lĕ msĕ hlăm trang Facebook kâo anăn, snei kâo dlăng ƀiă kơ čai. Tŭm, tuh čô. Lu kâo suă leh. Hlăm anei kâo ƀuh anăn, bạn bè kâo anăn tuh dŭm pluh. Tuh dŭm pluh čô. Tui si kâo ƀuh. Snăn, drei ƀu thâo krao ôh jing. Bạn bè drei dŭm čô, dŭm čô. Mơ̆ng anei anăn 1460 čô. 67 čô. Dŭm anăn sĭt drei thâo krao. Mă ai, ñu mă. Snăn kâo čang kết bạn lu anei anăn, wơ̆t kơ phung roh, wơ̆t kơ phung ƀing găp. Kâo ƀu thâo lŏn lŏ anei thâo krao kâo ñu tah. Kâo čang jih jang anei hĭn kâo mâo yua ôh sĭt sĭt anăn, YouTube lŏ, YouTube jing kâo brei leh, ti anei klĕnh, Canada leh. Čang mâo sa thŭn leh. Anăn kâo jing, phát trực tiếp hlăm klei jăm năng ta, klei găn truh, ti ala dăp ngư Tây Nguyên, klei truh Yuăn ngă sat anei dih knŭk kna anăn. Kâo livestream yơh jing. Snăn kâo čang brei kết bạn kăng lu anăn, kăng lu pô ƀuh klei sat. Msĕ si drei ƀuh drei tlei wĭt nao klei kơ Y Duy. Dôk ti plei Hrĕ Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Knŭk kna anăn mă ñu, lơ 20 mlan 7 ti anăn. Snăn yơh. Tui si ih mĭn si ngă klei anei arăng lač kơ drei. Snei. Kâo lĕ ăt kăn mdê hŏng ih lĕ mơh. Si kâo pia mâo mdê. Kâo mâo thâo krao ôh. Kâo mâo thâo krao gơ̆ ôh. Djŏ hngah ôh jing, djŏ hngah ôh mâo thâo krao jing. Leh anăn, kâo kăn tuôm yua gơ̆ snei sĭt sĕ ñu lač mă thông tin leh kâo mâo tuôm yua. Ƀiădah mâo mơh anôk kâo thâo krao. Ƀơi vùng kăn, djŏ ƀơi vùng anăn ôh. Leh anăn kâo tuôm yua mơh, mă thông tin. Thậm chí, wăt chứng minh digơ̆, gơ̆ brei, wăt anăn gơ̆ brei. Kâo thâo jing. Thâo anăn, thâo ƀuôn sang digơ̆. kral digơ̆ mơtam. Hmâo, kâo mă laĭ anŭn ôh, yua mơjăk ôh. Ƀiădah, ƀiădah anai lĕ, kâo rất ngạc nhiên ñu pia. Yua mă thâo ôh jing. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing tơdah djŏ drơi dưn mơ̆, si kơ pĕ djŏ drơi. Drơi yua kơ jăk lĕ anŭn mă thông tin. Mơit nao kơ ƀut čar gŭm siam lĕ anŭn. Ƀiădah lĕ anai mă thâo kral hĭ anai soh. Mơsĕ snăn. Snăn yơh, leh ñu lač ih kâo jing drơi phung Fulro. Ƀing Fulro lĕ, ñu mdê ñu dê, hŏk tuang ñu djă anai. Dŏ hlăm dlê, dŏ hlăm êa, mnah mblah ñu dê. Ƀơ̆t drơi dê lĕ, mơ̆ tŭm dŏ hlăm dlê lĕ kăn hmâo ñu pia, sơbĕ phao, sơbĕ kơtang lĕ mơ̆, kơnơ̆ng drơi ur, grăp guah, grăp mnĭt, grăp mông. Tơdah sĕ ñu lač, dŏ ih pŏ mlô lač, čih thông tin mơit kơ drơi anai, brơi kơ drơi gửi kơ Liên Hiệp Quốc, ñu lač, thông tin một chiều, cộng sản lač anai, djŏ leh. Dŏ anŭn drơi công nhận, ƀiădah soh drơi mă thâo kral anŭn. Ƀiădah lač cáo buộc ih kâo jing Fulro kẻ xấu. Kâo mơ̆ tŭm nao Fulro. Kâo mơ̆ sĕ drơi hngah kơ tơlơi Fulro. Jing gơ̆ ƀu găl ôh jing. Mơ̆ găl ôh, mơ̆ djŏ ôh. Mơsĕ si kâo lač kâo hưn dah kơ ayŏng adơi anŭn. Thŭn 1975 kâo rơm nao kiăng đôč. Ƀiă anŭn, Fulro ñu thành lập lâu tơ anŭn leh. Djŏ leh. Leh anŭn tơ truh thŭn 1982 jing giải tán leh Fulro. Giải tán jih leh. Yơh. Ƀiădah kơnuk kơna vẫn lač kơ drơi Fulro. Ƀiădah ñu duah hơdră mơneč čang pơmdjai drơi đôč. Djŏ leh. Snăn jih jang tơlơi anŭn jing Fulro anŭn lĕ. Ñu lač anŭn lĕ, jing sĕ lač anŭn, drơi mơ̆ hngah ôh. Djŏ leh. Hlơi Fulro, ayŏng drơi Fulro. Djŏ leh. Miêt drơi, wa drơi. Ƀiădah lĕ ƀơ̆t drơi mơ̆ hmâo ôh jing, amĭ ama drơi Fulro, tui si kâo. Drơi tham gia kơ drơi tham gia. Ƀiădah drơi mơ̆ tŭm tham gia ôh. Dŏ ñu ngă anŭn mơsĕ si mơ̆ mdê lač mrô anai, ñu čang bi lĕ tơlơi soh. Djŏ leh. Leh bi rai drơi. Ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn jing ƀuôn sang ƀuh, yang ƀuôn ƀuh, lĕ aduôn ai arăng thâo mơ̆n, drơi mơ̆ djŏ ôh, ƀuh yơh, drơi mơ̆ ƀuh ôh. Snăn jing ñu lač thông tin một chiều, ñu jing thông tin một chiều, ñu jing plĕ tơlơi soh drơi ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn, sĕ si mơnuih lač thâo ih thâo kâo, ih ƀuh yơh. Ƀing kâo lĕ, kâo mơ̆ thâo kral ôh hĭ dih. Mơ̆ thâo kral ôh. Tơdah ñu lač nik ñu tơ anŭn ih pŏ mlô mơtam thâo. Djŏ leh. Bơ anai mơ̆ ƀuh ôh jing. Anŭn kâo mơ̆ thâo ôh. Sĕ nik ih tăm, ƀuh yơh, anŭn ih mă ƀuh ih mă nik kâo, anŭn kâo ƀuh kâo mơ̆ ƀuh yơh. Djŏ leh. Anŭn. Arăng thâo snăn. Bơ anai mơ̆ ƀuh anŭn kâo pik ngar mơ̆ jing. Djŏ leh. Mĭn mơ̆. Snăn yơh jih jang drơi ƀuh anŭn jing si ngă kơbiă snăn. Anŭn jing mưu mẹo của cộng sản ƀuh yơh. Djŏ leh. Čang ngă jhat kơ ih, čang ngă jhat kơ kâo, djŏ leh. Drơi mơ̆ huĭ ôh. Ƀiădah anai rất tiếc, Yuăn lač soh drơi mơ̆ djŏ Fulro, ta djŏ jăk yơh. Snăn mơi djŏ mơi mơ̆ hngah tơlơi kơ Fulro ôh. Ƀiădah, drơi ñu, drơi mơ̆ tham gia ôh jing. Djŏ leh. Ñu pia anŭn êlâo kơ thŭn 75 leh, wa Y Pham Êñuôl jing ñu Bajaraka, ñu jing ƀuăt jing, kŏ jing. Kơ jă khăn Fulro jing să khăn răng gang ƀuôn sang. Truh thŭn 1982 jing giải tán anai. Jing giải tán, jing yơh. Čar Mi jing yơh. Ƀiădah Yuăn wơ̆t lač kơ drơi Fulro sơăi. Ƀiădah drơi anŭn ƀu djŏ mơ̆ drơi ngă ƀu djŏ mơ̆ tơlơi anai. Ƀuôn sang mĭn yơh tơlơi anai. Drơi mơ̆ tham gia ôh jing. Snăn drơi kơ tơlơi pap, tơlơi anai ƀuôn sang. Ƀiădah mơneč kơnuk kơna ñu nao lĕ anŭn ñu čang brơi kơ tơlơi soh, mơi mơ̆ biă lĕ tơlơi soh. Čang brơi ih pŏ mlô anŭn čang kơtrŏ biă kơ tơlơi ñu soh gơ̆. Tơlơi soh gơ̆. Leh krư̆ gơ̆ lu thŭn. Lu thŭn biă. Snăn. Mơneč cộng sản anai anŭn. Mơneč ñu anŭn djŏ leh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Di ih pô ăt di ih mĭn mơ̆. Tơdah tơhmô mơi tơhmô mơ̆ ih, sĕ mơi lač sĕ si dŏ ơi pŏ mlô lač. Mơi jao di ih mă thông tin mơ̆ng cộng sản ngă jhat kơ phung đaŏ anai. Mă lŏn ala djuh drơi. Snei kâo mơ̆ biă anăp tơlơi anŭn pơnăm săp ih. Tơdah drơi ƀu yua, drơi yua djŏ mơ̆. Ñu ngă sat kơ drơi, čăm ping theng kơnua djuai ana drơi, mă lŏn ala drơi. Djŏ leh. Djai mĕt wa drơi, tơjuă tơlơi đaŏ. Drơi mă, drơi hưn dah. Djŏ leh. Lĕ soh mơ̆n. Mơ̆ soh. Mơ̆ soh. Pơ ñu brơi mơ̆n. Ñu čăm ping theng kơnua ƀuôn sang drơi, tuah pơk sang ƀuôn sang drơi. Leh anŭn ti ƀuôn em tă hrơi 21, mlan 4 mơ̆n ti anŭn ñu mơ̆. Ơ, ƀu brŭ, ƀu brŭ yơh. Tơlơi ñu ngă anŭn soh ñu lĕ djŏ. Djŏ yơh. Snăn yơh tơlơi kơnuk kơna ñu duah mơneč. Ñu pơmdjai ƀuôn sang drơi, đăm tui hlui ôh. Kơnuk kơna snăn yơh kơnuk kơna. Sĕ si phung mơi tơ anai anŭn. Ñu čang duah mơneč, čang pơmdjai biă mơi. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ tui ôh. Tui ôh. Yua dah tơlơi soh, mơ̆ mơ̆ djŏ tơlơi soh ôh. Msĕ si kâo lač kơ đăt lĕ kơ tơlơi kâo ngă hộ chiếu. Hrơi 21, mlan 3, thŭn 2016. Snăn kâo ngă hộ chiếu anŭn, anŭn sĕ si tơm hĕ Y Tuan. Kâo an tỉnh. Lĕ ñu iâu kơ đĭ ti glông dih. Ñu mơ̆ kơ anŭn dŏ rai kơ lĕ ngă hộ chiếu. Tơ anŏ nao kơ nao Campuchia, čang nao dŏ mơi khanh, čang nao Campuchia anŭn, čang nao čuă ƀing đaŏ rŏ đaŏ tơ Campuchia, tơ Jrai tơ mơ̆. Anŭn ñu brơi, tơm anŭn ñu thâo lĕ ñu trŭn. Trŭn anŭn kâo ngă hră mơar tơ anŏ ñu brơi nhân viên ngă hră mơar sĭt tơm ñu hẹn kâo tơm hrơi 31 mlan 3, thŭn 2027. Snăn anŭn jing anŭn ñu sĭt anŭn ngă hĕm 7 hĕm 8 ñu trŭn nao kơ kâo laih. Ñu čơ ba kâo tơm ñu pia anŭn sĕ Yuan pia anŭn ñu áp giải kâo nao kơ huyện Mơsa tơm. Ñu čih, brơi kâo čih hră, brơi mă wĭt hĕ. Rút lại. Kâo mơ̆ ư ôn đe dọa kâo čăm kâo mơsĕ sĭt anŭn. Brơi kâo ngă, brơi kâo rút mă. Snăn anŭn. Snăn anŭn. Truh tơ anai kâo hưn anai kâo đĕk lĕ soh ñu, ih mơ̆. Snăn anŭn, snăn lĕ tơlơi soh mă tơ anŏ tơlơi soh. Ih mơ̆. Snăn anŭn kơ dŏ kơ anai, tơlơi djŏ drơi ñu lĕ tơlơi soh. Tơlơi soh ñu mă lŏn ala mă mdê drơi, čăm mĕt wa drơi, mĕt wa drơi. Ñu mă, ñu mdê drơi, ñu ruăt drơi. Ñu lĕ tơlơi djŏ. Djŏ. Snăn ih đăm tui hlue, ih săp tui hlue săp Yuan, Yuan ñu mơtĕč snăk. Djŏ lĕ. Snăn jih jang tơlơi anŭn mơ̆ mơ̆ soh wơ̆t yơh. Djŏ lĕ. Drơi hưn djŏ. Djŏ. Snăn mơ̆ ang anai drơi mơ̆ tôm lač, dah drơi tôm lač djŏ. Djŏ lĕ. Rơ̆t tiêp drơi mơ̆ tôm yua anŭn jing. Djŏ lĕ. Dŏ anŭn sa tơlơi jăk yơh, tức là brơi cộng đồng thế giới thâo kơ tơlơi ñu ƀu kơtư̆ juă drơi. Ngă lĕ, mă lŏn ala djuh drơi, ngă čăt đaŏ Ơi Adai ƀu yơh ană sĕ anŭn. Snăn anŭn nĕ hmei mơ̆ thâo krăl gơ̆ anai yơh pap. Djŏ lĕ. Leh anŭn sa tơlơi soh gơ̆ kơtrŏ jing. Djŏ lĕ. Gơ̆ plĕ kơ ih, plĕ kơ kâo. Pơ ih kăn thâo krăl lĕ, ih pher kăn thâo krăl. Djŏ lĕ. Kâo kăn thâo krăl, ih mĭn lah. Djŏ lĕ. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, anŭn tơ ih kăp răng. Ƀuôn sang yang ƀuôn ah. Yuan ah Đêga, anŭn nĕč Yuan klin. Wăt ñu mgô̆ bao nhiêu tơ mơ̆ sĭt dŏ ih mơ̆ thâo, ih mơ̆ thâo, dŏ ih mơ̆ tôm tôm, djăl ih mơ̆ wĭt. Sa dua, pơ anăm săp ih. Ñu pia ñu ngă tơlơi anai čang brơi ƀuôn sang drơi mă tin tưởng drơi. Djŏ lĕ. Msĕ si ñu nao ti ƀuôn Y. Msĕ ƀuôn Ma Ju anai. Ñu nao hưn dah ñu ngă phát động quần chúng anai, ñu laĭ tơ̆n Ma Ju tơ tih mơ̆ mâo sa wă djăp ƀơ̆ng ôh. Leh anŭn ih đăm tŭ săp ôh ñu laĭ, Ma Ju čang wĭt yơh anai, Ma Ju čang wĭt yơh. Ñu tác động ƀuôn sang brơi, brơi ƀuôn sang đuaĭ ôh. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi ñu luar snăk rŏk anai. Djŏ lĕ. Ñu pia anŭn, Yuan laĭ tơ̆n, ñu pia anŭn, dŏ tơlơi thông minh ñu có thủ đoạn thôi ñu mơ̆. Có hạn thôi, thủ đoạn là vô biên. Vô biên. Ñu học lớp 2 là khai lớp 9. Anŭn là. Ơ, bruă ôh. Bruă ôh. Snăn găp.